Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Hari ini kita akan belajar satu topik. Ini bukan topik untuk kita belajar AutoCAD dan bukan juga untuk kita buat tutorial. Cuma hari ini kita akan tengok tips and trick di dalam AutoCAD. Jom. Okey, di dalam AutoCAD, apa yang saya selalu katakan, saya lebih suka bermain dengan keyboard. Okey, bermain dengan keyboard. Sebab apa? Sebab keyboard ni merupakan shortcut. Okey, shortcut selain kita menggunakan tools dekat atas ni. Okey, menggunakan tools kat atas ni untuk kita melukis. Dan ada juga kaedah lain yang saya lebih gemar menggunakan, itu keyboard. Untuk tips yang pertama, apa yang saya nak ceritakan di sini adalah kedudukan tangan kita. Okey, kedudukan tangan kita, di mana kalau kita tengok keyboard ni, okey, kita biasa gunakan keyboard ni adalah button escape dan button spacebar. Okey, escape ni untuk kita matikan arahan-arahan dalam AutoCAD, dan spacebar ni adalah untuk kita enter. Kebiasaannya kita enter, kalau tengok pada keyboard ni, enter adalah di sini. Okey, di sini. Tetapi untuk AutoCAD, kita akan gunakan spacebar sebagai medium enter kita. Okey, itu yang pertama, tips yang pertama. Tips yang kedua adalah penggunaan mouse. Okey, ini ada mouse. Okey, penggunaan mouse. Mouse pun kita biasa gunakan, di mana tangan kiri kita letak pada keyboard dan tangan kanan kita pada mouse untuk kita control. Okey, control kita punya kerja lah, kita punya cursor pada AutoCAD. Okey, itu tips yang kedua. Okey, di mana permainan AutoCAD ni, permainan AutoCAD ini kita lebih bermain daripada keyboard, di mana kita masukkan arahan short command kita pada keyboard dan kita enter. Okey, di mana saya lebih suka meletakkan jari hantu di button escape dan ibu jari di button spacebar untuk kita melukis. Contoh, kita nak buat line. Okey, kita tekan je line, L, enter pada spacebar. Okay, kita masukkan arahan line. Okey, masukkan arahan line. Kemudian kita escape. Escape ni kita matikan arahan. Itu adalah tips yang pertama. Dan erase, kita erase, enter. Kita select menggunakan mouse, kemudian kita enter untuk matikan arahan. Ini yang biasa saya cerita di dalam saya punya tutorial dan juga latihan yang saya buat di dalam saya punya channel, di mana saya lebih selesa menggunakan keyboard untuk short command. Okey, antara tips lain di dalam kita punya AutoCAD untuk memudahkan kita punya kerja adalah bila kita dah melukis, contoh kita lukis line, L, enter, dan kita lukis line. Okey, kita lukis line, macam mana kita nak undo kita punya objek? Kita escape untuk kita undo. Undo adalah button untuk kita balik kepada asal untuk kita mula melukis. Kita enter, kita akan hilangkan kita punya lukisan. Okay, itu adalah tips-tips di dalam AutoCAD, di mana saya lebih mudah menggunakan keyboard, menggunakan jari daripada menggunakan tools-tools yang atas ni. Jika ada keperluan saja, contoh kita nak buat teks, kita nak buat dimension, untuk setting-setting baru kita gunakan tools yang atas. Okey, itu saya lebih suka kepada menggunakan keyboard dan juga mouse, di mana mouse, button kiri mouse dan button kanan mouse ada kegunaan dia yang tersendiri. Contoh, saya bagi satu contoh macam mana kita nak buat circle. Okey, kita masuk C, enter, kemudian kita buat circle. Okey, dan kita tekan. Ini kita matikan arahan untuk circle. Kalau line, L, enter. Okey, masukkan line, letak line kedua, dan untuk kaedah kita matikan arahan, kita boleh klik kanan satu, enter, dan kita boleh
atau kita escape pada keyboard. Okay? Kita selalu tekan escape untuk kita matikan apa-apa arahan supaya tidak bertindih arahan apa yang kita nak. Okay? Itu adalah serba sedikit tips yang biasa kita gunakan. Contoh P untuk pen, untuk kita gerak-gerakkan kita punya lukisan. Okay? Itu adalah beberapa tips yang boleh kita gunakan untuk kita belajar dan kita mahir di dalam membuat AutoCAD. Okey, kita cuba applykan kita punya kaedah penggunaan short command dan permainan pada keyboard untuk kita membentuk satu objek, di mana objek yang saya bentuk ini biasa saya namakan dia gelung di dalam gelung. Kalau saya buat kelas biasa dengan student saya, objek pertama yang akan saya buat adalah objek yang kita akan lukis ini, itu gelung di dalam gelung. Kenapa dipanggil gelung di dalam gelung? Sebab objek ini kita menggabungkan arahan-arahan asas untuk kita melukis dan kita modify untuk kita membentuk satu objek. Okey, macam mana? Pertama sekali kita akan buat satu bulatan dan juga beberapa bulatan di dalam bulatan untuk kita membentuk kita punya objek. Jom kita tengok cara kaedah buat dia. Okey, pertama sekali kita buat circle. Masuk arahan circle. Okey, escape untuk matikan arahan, masuk circle lagi, C enter. Okey, kita akan buat satu circle lagi. Dan kita akan buat line di sini. Okey, L. Kita tekan enter je sebab arahan yang sama. Okey, betul. Escape, betul. Nak panggil lagi untuk arahan yang sama, tekan enter saja. Okey. Kemudian kita buat circle di sini. Circle satu lagi. Dan CP untuk copy, enter. Select object, enter, ambil pusat bulatan. Escape, kemudian kita trim untuk kita buang line yang kita tak nak. Ini adalah macam mana saya nak tunjukkan kaedah biasa yang saya gunakan. Cara mudah untuk kita melukis menggunakan keyboard dan juga mouse. Okey. Ni kita undo. Okey, kalau kita silap potong, kita undo. Yang saya cakap tadi kita undo lah. Okey, kemudian kita escape untuk matikan arahan dan kita erase mana yang kita tak nak. Enter dan escape. Ini adalah gambar yang biasa saya tunjukkan kepada student saya untuk kita aplikasikan. Okay, untuk kita aplikasikan kaedah kita melukis. Dalam lukisan ni kita ada lukis bulatan, kita ada lukis garisan, kemudian kita ada medium copy, kemudian kita ada trim. Itu adalah yang biasa kita buat untuk kita melukis objek. Okay, itu adalah macam mana saya aplikasikan menggunakan keyboard, short command dan juga penggunaan mouse. Apa yang saya ceritakan mula-mula tadi, okay? Supaya kita mudah untuk kita biasakan jari kita ni di atas keyboard dan kita tekan short command, tekan escape, tekan spacebar untuk enter kita. Okey, itu adalah satu contoh. Dan untuk contoh-contoh yang lain, kita boleh tengok kepada saya punya tutorial-tutorial yang saya dah letak dalam channel ni untuk kita belajar menggunakan keyboard dan mahirkan jari kita menekan apa short command dan juga arahan-arahan yang kita biasa gunakan. Okey, saya harap tutorial ini dapat membantu supaya kita lebih mudah untuk kita melukis dalam AutoCAD. Okey, sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.